di khou, ning khui ning le, nga ning zau ki, rapui ram dam, akum tu so, maansei lung kum le thei, mu simei khang dam kung a, ai mai. Chaengdai nam hei, pupouc nunc rui racloumei thei layna akhatnina lung luan ta zauc e tu tha. Meic riak, nam riak, akhatni dih riak tatmei nam swna lungc guang khwan e. Aram Chaengdaimei ruina maru uaina baengtanv riliakmei nam akhat sw bam ti bi zaeng khou ruina aniu tuang zat tei hei kanloumei tuang nam e twna chakhwang champouh swlou khwan e. Khristian chapriak guang mak khou, Chaengdai nam hei pupouc riak bangc khou nam akhatna, pey khatna swna lungc kariuna bam bam khwan e. Thau rey khou aniu pouc pey nunc hei thingmui thingtau tei hei kaniw ra the twna kalum bammei dau hei pupouc tuang chapriak tatmei nunc ruina, mi hei gaymei tuang ravchap ramh mak ge, kailuang sw phak nimei ravchap de twna kaniw ruina nuh mak lana, Khristian sw patmei nunc ta tei hei mathangc mathangc raeng bangc alay kaina lungclou khwan e. Chaengdai khou ruina kailuang hei nam hei padeih patlou tangc bam the. Ram Chaengdai, Kahuluang, Ramlaluang, Bamgayzaeng twna kumna nai kaina bam bam e. Mi hei kailuang akhatna khou ruina lungc pat pi tuang the. Asei thu, aram Chaengdai namzuanmei khou hei, non-Christian hei khat sa mak khe, suak 1989 kum tw ruina, aram khou hei Christian meic guayna convert sw pat ngam the. Ravguangc tuang zauzian pang khou ruina kaanv pat the tw tuang the, theihmei khou tw ruina ringhmei kaanv pat the. Kum thina meic guayna asei thu, namzuanmei kaguay hei chwn chamh lung chamh nina Khrista khou akhatna swmei ta khatnina ringhmei khou kaanv pat the twna kaanv pat pi ngai. Mi hei Ravguangc tuang zauzian pang khou rui e, Ravguangc ta thuanc kumei tuang khum ngai dai hei ngai ra khou twna mi hei raenglou pi tuang e. 26 June 2024 nungc ta ntauh lun patna zauclou the. Kumdalina 29 June nungc patna zauc lana mi tauc tei hei khut kei lana tipun keylou the. Daeng a zi bam tuang khwan e, tipun keylou lana kapi kamei zaucmei ganv khou meic guayna zauc tatmei guay ruina as mi nuh kani di the twna meic guayna neihlana hei sw ra khou twna hei nungc ta ruina mi tauc khang di the twna meic guayna kumlouna taanc kahouh the tuang the. Swpun keylou ni la nimei tuang guay ta, dadamh khou kasaeng hei feet 16 inch 34 hei saeng the. Kumnina kadai ruina kabangbi hang ta feet 5 dai e, katuan hang ta feet 4 hei dai the. Kasu ruina feet 2 hian khat twna kumna nsumei the mi tauc hei. Israelmei pang ruina kaikhwang 12 sing ganv khat ganv khat ta kapahlou lana, pumtan pat lana, Jordan duithuak khou ruina ntauh khuayna, Gilgal tw bammei tuang bam khou ta kaniw guanglou lana, sw kamei ti kum lana aram hei ni, Ravguangc ta ningtowpui tuang tauc, zay kaanv patloupui tuang tauc, mi hei arammei zuk nai san, kin nai san, mi Ravguangc ta thuanc ku tan tana, Ravguangc na ling ki sw bam kani the twna sakhi swmei tuang tauc hei, mi hei arammei nam zuanmei kaguayna baanv kahi towlou lana, latryan sw nimei tuang leu tau dai hei, meic guayna ruina lungh gutna pumtan pat lana Ravguangc hym khang zay ra khou twna kasiamhloupui tuang the. Pupouc nunc hak thangc kailuang khou thingdai, tauhdai zay guang lana bammei ta how e. Mi hei tabui thiak khou ruina zay guang tuang cho tw tu tha, tauhdai khatnina thingdai ta nsinna zay tuang ram the. Mi ta tei hei ramh khat ru khou kulou lana zay guang tuang the. Tauhlaeng, thinglaeng twna sa e. Mi hei pupouc nunc hak thangc ruina taanc guangmei tuang taanv e. Mi tuang tau hei 7.5 tons re twna engineer pang ruina kasak palou the. Mi tuang rih ta tei hei phungc ngam nuhmei kabam hei khui ruina kilometer padeih daw duhmei the kailuang khou ruina. Hei bam nang tu ruina sat guang pui sini, sat mut kai mak khang, kailuang guang tang nuh khang twna study sw zaeng khou ruina, mi thing hei gaymei ramh mak ge tha, upai mak ge, tatmei ramh thu upai mak ge. Tau rung ding khou sat kai e, mi khou tei bansei hei kabiu nuhmei tuang chance, thei sw nuh patmei tuang chance hei mpeyna nai. One, two, three. Thing guayna ta laa nuh tuang ramh mak ge. Thing tini kaluan zauc puni e. Seiruang patmei tuang thing, khatnina daihmei, tanmei ta zauc lana, mi tuang thing mo, hei rih ta phungc ta nuh pung the. Hei tuang thing mo, kalaeng sw biu the twmei ta, aniu zauc lana kasiamh tuang e. Rey nungc tau khwan guangmei hei kalang kathumh nai khwan e. Rey nungc aniu pupouc nunc tau puanna zayna bammei ki ni tabui khang cho tiki, tarey kamei nunc ta ningtowna, heipui heipu lungclou e twmei tei thay khang, ningtow bam khang puan guangmei tuang tau e, zay guangmei tuang tau e. Khwan chang pi tau twna sa bammei thu, thowkumhmei naimei nunc kai ruina, kakai tuang tau ta khangchiu panguhmei ruina, kailuangmei nac guay ruina puan guanglou la tw lana, kailuangmei kaguay ta khumki ngai tina, tina ngailou e. Kaneimei khou ruina kailuang tau tu e. Kailuang tau hei ni thowkumhmei kai, hakumna lungcsi lungcraumei kai khang ramh swlou dat thay mak nga, khatnina meic guayna ta khum ngai phungc patlou dat ngam makmei kai khang ta, khangchiu panguhmei ruina, mi tuang tau tei puan guanglou lana, puan guanglou nungc tw ruina, kumna duan luai the twna, zauh tiilou lana kumna luailou khwan e puanmei nunc khang. Renew tau, hei rui thu, ditmei kabah kiu thu, thowkumhmei kai lungcsi lungcraumei na, thei ta kamei ta khwan ngam mak ge tha, tingkum padeih panguh kaklou lana, thow rui thow cho twmei thay dat mak ge tw tha, renew tau khwan khwan e. Mi hei, kailuang khou kalak kapum ruina, hei kai khang tan tau kia kiang a puan kaduai guanglou lana khwanlou e. Mi hei aniu paeng kan pat lana, aram Chaengdai Namvzwan ni tan e beu e twna lian khang ramh mak ge tiki, Ringhpouc Ravguangc Chaengdai Namvzwanmei ta zauzianlouna bammei, tikaan palou the twna sakhi swna Ravguangc hym khou danc dauhlou khang twna aniu mi hei taanc bam tuang e. Amaan dat mak kha, kin nai san how bam kandiu twna Ringhpouc Ravguangc ta thuanc kumei lat hylou lana, mi ntau khou hei aniu danc thaulou khang, tingsaengzaeng Ravguangc hym thuancna bam khang twna aniu hei taanna bam tuang e. Ntau zay thau rey nimei tuang bam khou hei kakhum si hak the. Hui ta meic naina guang a zay nuh makpui zaeng khou ruina, kabam gaymei khou kailou lana, meic naina guang a zay thau nuhmei bam khou kasi kai khang rui twna JCB ta hiring sw tuang the. Pupouc nunc rui tau daihmei, thing daihmei, zay nimei ganv khou hei tau aniu num khou ta gu re tu tha, luai daihmei khatnina tanmei hei nai bam khwan e. Mi luai hei nkau luai twna sa e. Mi hei kumh twna kaniw ruina mi tei sinsw guang cho tu tha, num khou luai gay nganvna e ke, tat liang, aniap liang, khatnina kadai swna sapui tini, dai liang hei di daw dai tang ngam makmei nai pi zaeng khou ruina mi nkau luai tei hei kaniw kapana zay guang tuang e. Aniu maansei hei kariuna lungmei tuang zat re. Mi hei kariuna lung nimei hei kariuna taanv taanc thay khang ni, kariuna lungmei ram gay tei ni aniu lian pat khang Ravguangc ruina aniu khang kachaeng tiilou e. Asei hei ni, alau ni kage nai e, meicsang ni kage nai e, anaumei ni kage nai tei, tanmei ni kage nai tei, ntumei ne, karapei ne kage nai e. Ntauh dai zaymei hei aniu tuang panty khou pang pang ariu bam mak e. Sei tuang tau hei dai ni dai the, saeng ni saeng the, zay puni the twmei ganv khou hei maansei chuloumei arammei namzuanmei kaguay hei na ramh nga, nam gaeng zaengmei kaguay rui nganvna guang a zauclou ni, khatni na zaylou nimei rui padik e. Mi tuang machutmei ta howlouna, kazauhlou nina bammei tuang ram neila ta padik nga, mi zay nimei nungc ta nkhwanna bam bam gay khwan e. Asei aram zaengdai namzuanmei ta tei hei, nang rui na, nang tuang zauzian bangc khou lou lina, Ravguangc, nang zanc khou hei guay Jisu Khrista zanc khou khum keyna, meic guayna chwn khat lwm khatna swna zaenghuayna neimei tuang e. Jisu Khrista zanc khou rui na. Amen. Rey nungc ntauh zaymei hei, asei aniu zay bammei tuang didi si thu zay ta mak the. Kum twna rey nungc zay guangmei tuang luai ta nuh pung the twna palou the ki, tauh hei dai kagarin timei thu, mi luai hei phungc di ngam mak nga tak the. Kum thena, mi tak keymei ganv khou hei, tabui kumh khou nana kakhatna lungning katuakmei guang e, kum e tiki, meic guayna lungning khou zay guang tang rap khang sei tat tuang di hei twna, meic guayna chwn khat lung khatna nai pui zaeng kha rui na, mi luai khang rui tabui sw da khou nana kakhan patmei ganv khou, kabangc karu pak ntam lena, pung khat makhai daw lala twna, guang dat lena, mi tuang luai tei palou dat lena, aniu zay thau dat the. Mata khat thu, zay ta nuh pla khe twna ding the, tabui zaeng khou rui puan zing ni guang the. Heikumhmei tuang thauduak khou rui na mata khat ding e tiki, maansei guayna lungning khou, asei guang rap nina de, twmei hei meic guayna lungning khou nai ngam the. Kum tipui zaeng khou rui na, natural calamities tingpuan zing rui na, maansei khou chwn chamh lung chamhmei tuang spirit naina guang rap ni de, tat ra ni de twmei tuang tapmei meic guayna khou nai ngam pwkhou, natural calamities, baih baihmei tuang thingpuan zing ruina khem ngam mak bu de twmei mi tuang thow duak khou ruina how pat e. Lungning khou tarimei khatni neihlamei nai rap khou, pumc ram ryanra ta thaylou mak. Lungning khou neihlamei tei pumc tuang ryanra ta ngam de. Rey nungc aniu pupouc nunc tau puanna zayna bammei ki ni tabui khang cho tiki, tarey kamei nunc ta ningtowna, heipui heipu lungclou e twmei tei thay khang ningtow bam khang puan guangmei tuang tau e, zay guangmei tuang tau e. Asei hei aniu zay bammei tuang tau hei ni hei mei de, ningtow khang de. Ki asei tuang ram ningtow ki thu tabui tuang cho tiki, gaychamv aniu khou phungc guangloumei ta, gaychamv tuang thay ten thay lana, meic guayna laatow the. Mipui namzuan hei Ravguangc ta thay dut dutmei tuang namzuan sw the twna, guang dat nimei nunc kin khou tina ningtow bam khang suamc thaulou khang hei nchammei khat the. Ravguangc hei gaymei Ravguangc e, Ravguangc hei ngamparymei Ravguangc e, Ravguangc ta thuan pei la, khatnina Ravguangc nai bam e, Ravguangc ram gay ta sakhi sw khang rui twna, mi latkaeng hilialou khang rui twna aniu hei ntauh laa lana zay bam tuang e. Tabui thiak khou ruina guang tangc kani cho, zay bammei ganv khou hei theic swmei ni pat bam puni, kalan katuan kalou khou ruina, kum gay tu tha accident pat lana, ntauh ruina tabui bui swna, twmei tuang cham ni, tarey kamei nunc tuang pary peyna sw e. Heikumhmei ta ariu puni twmei lungning khou nritna nai bammei kaguay ta, guang tangc a kabam kasilou rap tu khou thu, mi tuang purit kaguay ta nchu ri kei kan the. Hei nungc ta neihla daihmei khat ariu ding the.